Añálla bóli Romzan mac hoóde íba sáaijjo modot gorédde mac. Tóile añára gorib, gonda, foóir, fokir, bái beradar, egana guccí, fuañijja dustó, bekkúnoré ze zintí fare íntí añára modot sodot goríyum. Ar bicí bicí de asé añára hóra zahát ókkol goríyum. Romzan mac óilde añálla bóli cíyar gorédde mac. Romzan macor modé añára zeddúr fari eddúr ar zonoré cíyar goríyum, sódka háirat goríyum. Añárar dháke dhúke asé dé manúic beggúnor sob cómoi hár woktót héyal rakíyum. Romzan mac hoóde íba añálla bóli guná maf saáde mac. Aññí Allar hañsé nizolla yó guná maf saiyum ar maincóre yó maf gorí diyum. Ekku fúañti seheri hái fari, ekku fúañti tarabi fori fari, ekku fúañti eftari gorí fari, ekku fúañti Idor namaz fori fari. Ótolla bóli Romzan mac hoóde añálla ejtemai. Romzan mac óilde Allaye bicí dhoóñr borkotor mac banaiyé. Allaye duniyar zedún manúic asé ín beggúnoré borkot nosíb gorouk. Amin. Añára Ruáingga rosomor góror torfóttun duniyar musolman beggúnoré zanair Romzanul Mubarek. Ruza rakó, nomaz foró, musolman bái. Romzanor dhoil muilloman din ar honó din nái, cúno musolman bái.